Walego lwak kodi i cwinywu manok-ki, wek karan madit pa Pate NRM omi kwena me kumone. Apwoyo. Oto, wabino ka jingo cwinywu ka madit mupoto botwu. Luditowa me dini, ladit bicop, ki ludito i kinica wa weng ma watye kany, lamera minista Kori ki lumembers me parliament ma wutye kany, jo ma tye i parliament ki jo ma obedo i parliament con weng ma wutye kany. Naka nen kinyuto jo ma tye i parliament keken, jo ma obedo i parliament macon gitye kany. Owil laa malo dano onenwu anena bo. Wapwoyo wunu bino. Apwoyo tutwal. An ma peko-ni otimme, omera Honourable Ricky kacel ki lagen gugona cim ci orwatte ki kare ma onongo watye ka yubo pi kacokke pa pati madit i Kampala ma kacokke-ni ocakke tin. Ci alegogi pien onongo kiwaco ni yik obedo diki. Dong alegogi awek an amito bino an kikoma ka moko caden pi ngo ma ladit awal otimo pi pati NRM. Dong ka wutwero ye wek yik obed i ceng aryo wek an abin an kikoma kany, ci amito apwowu me ye lega ma an alego enoni. Me aryo, akelo kumo madit ki bot ladit lobo. I kare ma arwatte kwede, atito pi ngo mutimme kany. Cwinye otur pien onongo ngeyo awal. Openye ni, En aye nyer mabor-ni awek en? Owacce ni, He was a good man. Gin ma ladit owacce ene keken. Gin ma wun wutye ka lokone kany o weng pi kit ma en okwo kwede, kit ma en oribo kwede agago, ladit ngeyo. Wiya po i kare ma atye lami tam ki ladit, tension mo obedo i Koromo, ka ma kilwongo ni Koromo. Tension obedo i kin Acholi ki Langi. Ladit oora kunnu an ki minista me local government. Ento ngat acel muwacci walok kwede obedo awal. En acako ngeyo kwede awal eno. Pe angeyo kit ladit ongeyo kwede en, ladit en ooro an bota ni cilok ki ngata ka man. Ci i kare ma atitte ni ladit awal kwone orweny, owaco ni peya an ao ngat okene an abin an kikoma ka yiko. Ci ada aa abino. Kono obedo tic pa catan kono tic pa ngo ma watye ka tuk me bino tung i area me Teso twon kot mo obino ma dege pe twero nyeke anyim. Pilot ni wadok o Kampala awe wadok ko lub Nile wangol ki Lake Kyoga wa ikato wa nongo wacito Agago. Wacako ngwec me dok tung gupoto ceng kot tye ka ringo ngolo wiwa. Wayenyo cukul me cungo ma dong Honourable Minister Akwero ogona cim nongo wacungo ka mo ka tye ka kuro ni kot pe okate. En oweko akale pe ao kany. Ma dong ao ka ma kinyutowa ni dege myero ocunge dok kinyuto kwe pa tongo. Wapye woko pa tongo watamo ni wao kono dong. Dok wacako goyo cim kany. Dege pe obedo calo mutoka ka ka ma kompiutane pe onyuto ni myero ocunge pe cung. Wek wabedo ka galle ka yenyo kwena myero wacung iye, ci wutima kica pien aol leng. Wun wuloko lok mapol, ento gin ma pire tek muweko wan tin wagure kany watye ka pworo ladit awal obedo kite, kit ma en obedo kwede i kinwu kany ki kit ma en obedo kwede ka telo tela ma bene omoko ni omiyo karene oweny it wun lwak. Weko pe ongeyo ni en onongo etye ki arem me pressure. Pien ripot ma anongo waco ni latin awal oto ki pressure. Twero bedo pressure i kom kit ma pressure me tela obedo kwede i kome nyo kit ma en neno kwede peko pa dano. Dong wan wabino me jingo cwinywu. Agago District ocung matek ki NRM Party oweko yer mukato NRM onongo kwi madwong i Agago, won kom ma abic omoko kit ma. Ocakke i village, i parish, sub county, wa i district wa i parliament wuyero lu NRM. Li eni weko wan wabino ka pwoyo wun jo Agaga iye. Pien wun wungeyo pingo NRM pire tek itwu. Ber pa NRM pe watwero nyakone kany tin. Ento ripo dano, tic pi lwak, mino kero bot lutedero en aye guti ma wan wacung iye. Oweko lutela wa legi dok waweny kacel acel jwi ma walwongogi i kacokke mo keken pa pati. Walwongogi me pono wigi kit ma omyero gin guti kwede pi miti pa lwak. Ento jo mukene tamo ni ka dong itye i NRM, gin ma diyo lwak dong in pe myero ilok iye. Ko ruk cati ma yelo, cim wang lukwo, cim wang jo abwomi, cim wang jo ma diyo kwo pa lwak. Gin ma kilwongo ni National Resistance Movement-ni, the word resistance tere ni kwer gin ma diyo kom lwak. Wun lutela, wuribbe wunu. Ribbe ma wun wuribbe-ni pe pi mitiwu, ento pi miti pa jo-ni en obedo i nyimwu-ni. Amito apwo ladit ayela, won kom me Kitgum, kacelo ki ladit Ocen, won kom me Gulu. Jo-ni myero tin gubed Kampala, pien diki watye kwede ki miting ki ladit lobo. Pe angeyo ca adi ma guo kwede. Ka watwero donyo i butwa ci wacito wunu kacel. Bino ma wubino ka cung ki agago ki ot to. Ladit lobo jwi wacwa ni tela obedo calo lutic ot yat. Pien ka latwo obino boti, in latic imenyo peko pa latwo-ni, iwinyo koko pa latwo ki diro ma itye kwede, itero latwo ka neno kit ango ma diye kwede tye ka diye kwede, ka imiyo yat moni ma mitte pi two enoni. Komuniti ma gubedo eni bene pekogi obedo calo peko pa lutwo. Dong in latela ibedo calo daktar pa komuniti. Daktar pe twero keto yat it dano ka ce pe limo lwak. Cet botgi, winy lokgi, winy kokogi, dugi, inen yo ango ma gitwero tic kwede ki gamente me cobo pekogi. Anongo lok pa yo tek kany. Anongo lok pa ojong tek kany. Anongo lok pa can tek kany. Anongo lok pa kwan, schools, ma pe gitye ka tic maber dwong kany. Lok pa odi yadi ma yadi peke iye, daktari nok iye tye kany. Ego ni jami ma wan omyero wati wunu iye. Ticwa bene tye ni wapwony wunu dano kit me tic ki jami pa gamente me ryemo can ki i odigi kacel acel. Gamente twero yubo gang kwan, gamente yubo ot yat, gamente gero yo. Tic pa in en aye dong me neno ni gangi tye ka tic ki yo-ni me ryemo can i oti. Gangi tye ka tic ki gang kwan pa gamente wek litino ni ma gang gucit i gang kwan. Gangi tye ka neno ni ot yat pa gamente ni in icito ka menyo yuto komi iye. Gamente pe obino i dog ot kacel acel ka waco ni yat tye, gang kwan tye, ciling en me ryemo can ngo. In ia ki i oti ka icito ka yenyo ka ma jami eno tye iye. En aye lutela pigi tek iye. Dong ka ngec kiminiwu, in dong itwero yenyo jami meno i ka ma tye iye. Pe amito anyat lok mapol pi cawa mudiyowa, ento bino ma wan wabino pi lwoko ominwa Awal, wabino ka lwoko en pi tic ma en otimo maber i kinwa. Dong in peny kong jirani ma in ibedo i ngete kunnu ni, 'In mono nino ma in ipe, dano guloko ni ngo pi in? Dano guloko kit ma watye ka lok kwede pi awal-li. Kece migi bedo i kin jo ma Honourable Rick Waino myero giket nyinggi ocon gucit oko. Pien jo mukene pe luyela, jo mukene luruk kin dano, ludwala, pe wigi tiyo, pe gibedo maber ka kuc tye i kin dano. Kit jo eni gidwong ma konye pe. Amito apwo dako agaga anongo pi cwako NRM ma wutye ka cwako NRM pi kwir maber ma wun wubolo. I mwaka mukato, weko kimiyo itwu minista eni. Pi kwir maber ma wun wubolo, Agalo tye ki Chief Justice me Uganda. Pi kwir maber ma wun wubolo, amedde ki wacone, mukene obutitowu. Tye wer mo i Katoli, an Lakatoli, wawero, An gita lworo ni tibuna birweny pi mar weny acayogi guducu, Catan ka obita an ago. Opwoyo timoni ma tye i komi-ni. Gwok maber, pien i nge kwo li eni in ibicito i kwo mukene. Kit ma ludito ma cok ki pe gamente, ma cok ki Rubanga waco wa ni, gin gamente gitye i polo. Yub tiponi wek obed i kabedo me kuc. Dong an abino ki dwon laditi, ladit omina pig wange ni akel. Ami i ot to omiyo ciling milion apar ma akelo i opica me medo i kom ngo ma wacwalo con dok amedo milion angwen mukene. Ci atye kany ki milion aparangwen ma amito mine i ot to me konyo ot to. Aloko wan ki lamera ni litino ma gitye i gang kwan omina nyinge wek en okella nyinge ki schools ma gikwano iye. An abidok adwoko ripot-ti bot ladit lobo ci en bigoyo itwu cim me lok kedwu. Apwoyo tutwal. Rwot omed wu gum.